Aduh na. Tapat na rin mga limang mo tayo. Mo ni lang bangag ko. Mura magway klaro ang bangag ko. Mailhan ba lang? Mura nagdili mailhan. Pasti doon, sulod na sila doon. Naging nga, ulam na, naging lapok pa. Gahi doon. Buat antak sudah na doon. Nah, kau usah sulok ka doon. Ara. Sudah ka doon. Nah, klaro na kayo. Nah, dara. Na. Ana agya. Kako dol. Lah. Gaubo ang paak dol. Ubos yung kamot. Gaubos kung kamot dol. Nara. Nara, kumkuma doon. Ha? Kumkuma. Kumkum ah. Kumkum dol ah. Kena, agay. Agay doon. Kumkum dol. Ay, isa rin sipit di ay. Patay dol. Dako di ah. Kuha. Isisipit. Bayi. Bye. Kena, tamo ka na doon.